5 Kekilbayev oylar. Dünyi degen jermenke, keldin eken körüp ket. Dünyi degen jermenke, aldın eken berip ket. Jağın pazdın basına keldi konup köbelek. Bil bolğanda köbelek, ol janjılıp öler et. Ay ne kerek, ne kerek. 5 Kekilbayev teñir jağasında oy. Мекен етіп көкшіл теңіз, көкшіл аспан ортасын, тұрмын басып құзат таудың қына басқан жартасын. Төменде мың меретіліп, бұрқыраса көк толқын, төбемде шың шуақтайды, күнге тосып арқасын. Теңіз, теңіз, теңіз неткен, теңіз неткен ашулы, білмейді екен бұ заманда ол ашу өмір басуды. Құжал толқын айбат шегіп, мүйіздесе жағаны, жалынан кеп жартастарын, күз-күз қолай асылды. Уа табиғат, тұқпияны неткен беріксін, өрлігіне, көрігіне, бар сырына жерікпін. Тауының да, дауылдың да, теңіздің де сырым ол, тек мен ғана бұл дүниеге құпиясыз келіппін. Толқыным жоқ теңіз болып, тулар едім тағатсыз. Қыран болып, қалықтар ем, жаралыппын қанатсыз. Туғызыпсын дүниеге бірақ құлаш бой беріп, болар едім асқартаудың төсіндегі абат құс. Уа табиғат, жараттың ба адамды әлде күнкілдеп? Жер бетінде бос құбырлақ тірлік етіп жүрсін деп, әлде теңіз айбатымен асқар таудың өлігін өзі көріп, өз үйреніп, сондай бола білсін деп. Адам қолы талай жауды жайратқан, адам қолы талай бауды жайнатқан, адам қолы тіккен талай кебін, адам қолы сепкен талай өлігін, адам қолы талай бесік тербетті. Бір өңешті толтыра алмай қос қолмен, бұл жалғанда талай пенде бос көрген. Адам онда білмей рақат дегенді, адам онда сезбей тұрған шабытты, қолдар онда жазып зарлы өлеңді. Қолдар, қолдар, аян, аян өзіңе. Бұның бәрі өзің жазған шежіре. Талай-талай таңбан қалды уақытта, жылдар келді, жырлар түрлене түрлі. Бүгін қос қол болашаққа уақытқа барар жол. Минут Әбіш Кекілбайұлы. Минут, минут, сенің атың тіршілік. Жаңа егілген жасыл шыбық тұршығып. Бір өзінде көлеңкеде де шуақта, біреу күлсе, біреу жатыр күрсініп. Минут, минут, сенің атың жанал. Қарт ғалымның түссе ойына жанамын. Жас шәкірттің жалын жанын өтербеп, дүниенің отыр сырын жанағып. Ентіктіріп келсен дағы неше күн, мезгіл шіркін белгілі ғой есебін. Миллион минут қажет етсе өсуім, бірақ минут көз жұмуым үшуім. Мен өткізген минуттердің төлемін, берсе екен деп маңдай терім өленім. Уақыттың бәйгесіне қосылып, мен де міне тайталасып келемін. Мекен етіп көкшіл теңіз, көкшіл аспан ортасын. Дұрмын басып құзардаудың қына басқан жартасын. Төмен де мың ерелетіп бұрқыраса көк толқын. Төбемде шың шуақтайды күнге тосып арқасын. Теңіз, теңіз, теңіз неткен, теңіз неткен ашу. Білмейді екен бұ жалғанда ол ашуын басуды. Көкжал толқын айбат шегіп, мүйіздесе жағаны жалына кеп, жартастардың күз-күз қол асылды. Төбемде шың бойын ылғи өрлік паңдық билеген. Әлгі айбатты ақ толқынды теңізге бас имеген. Күн ханоны еміреніп маңдайына түседі. Екеуінің ортасында тұрмын аңтаң кеземен. Уа табиғат, өзің неткен, құпияңа беріксің. Көрігіңе, өрлігіңе, бар сырыңа жерікпін. Тауыңның да, дауылдың да, теңіздің де сыры мол. Мен ғана тек бұл өмірге құпиясыз келіппін. Толқыным жоқ теңіз болып, дулар едім тағатсыз. Қыран болып, қалықтар ем жаралыппын қанатсыз. Туғызыпсың дүниеге бірақ құлаш бой беріп, бұлар едім асқар таудың төсіндегі абат құс. О, табиғат, жараттың ба адамды әлде күңкілдек? Жер бетінде бос құбырлақ тірлік етіп жүрсін деп. Әлде теңіз айбатымен асқар таудың өрлігін өзі көріп, өзі үйреніп, сондай бола білсін деп. Адам қолы талай жауды жайратқан, адам қолы талай бауды жайнатқан, адам қолы тіккен талай кебінді, адам қолы жуған талай жөргекті, адам қолы сепкен талай өлімді, адам қолы талай бесік тербетті. Бір өнешті толтыра алмай қос қолмен, бұл жалғанда талай пенде босқа өлген, адам онда білмей рақат дегенді, адам онда сезбей тұғын шабытты, қолдар онда жазып зарлы өлімді. Қолдар онда көтеретін табытты. Қолдар, қолдар, аян, аян өзіне, оның бәрі өзін жазған шежіре. Талай, талай таңбан қалды уақытта. Жылдар келді, жырлар туды не түрлі. Енді қос қол болашаққа, бақытқа барар жолдың релістері секілді. Боз баланың жарқ-жұрқ етіп жанары.
бір ғажап от лапылдатып барады. Шұғыласы алаулаған жалынның албыраған екі бетке тарады. Сонда жігіт сүйінді. Кім тапты екен сүйуді, білсем іздеп барарым, тәңіріге санарым. Енді бірде мұма қынсып жанары, қабағынан қар жолыда түксейді. Жүрегінде лапылдаған алауы, көп замай лапылдамай бұқсыйды. Сонда жігіт күйінді. Кім тапты екен сүйуді, білсем іздеп барарым, басын шауып аларым. Әбіш Кекілбаев терең ойдың, сара сөздің майталман ет. Ол биік рухтың қыран нар ет. Ол жарық жұлдыз, мәңгі жанатын жұлдыз.